Indonesia butuh anak muda karena memang anak muda itu yang paling keren. Indonesia juga butuh anak muda. Setuju ya? Karena anak muda kita ini punya, tadi ada yang bilang critical thinking, tapi saya rasa critical thinking nggak cukup. Karena mereka harus juga mengerti system thinking, yaitu pemikiran silaturahim, entrepreneurship, sebuah pemikiran kewirausahaan, dan yang terakhir cultural agility. Gimana anak muda bisa juga go global, tapi nggak akan lupa untuk act local. Kita punya kearifan lokal. Hari ini juga kita tentunya punya tanggung jawab. Indonesia ekonominya akan bertumbuh, akan jadi negara maju tahun 2045. Butuh anak-anak muda untuk pastikan bahwa kita mengisi dengan hal-hal yang sangat positif ke depan. Anak muda harus inovatif, setuju nggak? Ya.